Olen Tallinna raekojas raesaalis, kus on päris palju kristliku sisuga kunsti. Minu kõrval on siin üks 15. sajandi alguse pingi ots, kuhu on nikerdatud Simpsoni ja Delila lugu. Me leiame selle loo kohtumõistjate raamatu 16. peatükist. Simpson oli üks heebrealaste kohtumõistja või juutide kohtumõistja enne kui juudid valisid endale kuningad. Ja Simpsonist räägitakse, et ta oli väga jõuline mees, ta oli vägev, peaaegu et hiiglane, kes suutis paljaste kätega murda maha nii lõvi, kui tassida ära linna väravad paigalt. Ja tema jõud peitus tema juustes. Nimelt olid tema vanemad annud ta Jumalale ja pühitsenud kogu tema elu Jumalale. See tähendas, et nasiirina, nagu Jumalale pühitsetud inimest nimetati, ei olnud tema juukseid lapsest peale lõigatud. Ja tema jõud, Simpsoni jõud, peitus tema juustes. Siin on kujutatud Delila vilistite soost naisterahvast, kes oli Simpsonile armsamaks, sasimas tema juukseid. Kui me täpsemalt vaatame, siis me näeme Delilal käes kääre, millega ta lõikab ära, nii nagu piiblis on kirjas, 7 Simpsoni juukse kiharat. Nimelt olid vilistid pakkunud Delilale raha selle eest, et ta uuriks välja, mis on Simpsoni jõu allikaks. Kui Simpson seda oma armsamale jutustas, siis magama jäädes lõikas samuti vilistite soost Delila Simpsonil juuksed peast ning Simpson kaotas oma jõu. Ta vangistati ja ta sureb samamoodi kangelaslikult, nimelt oli ta vangistatud ja näidati teda rahvale lõbustuseks ning ta viidi ühte templisse, kus ta sammaste külge oli kinni seotud, kuid kuna tema juuste lõikusest oli juba omajagu aega kulunud ning uuesti olid juuksmed kasvama hakanud, siis ta tõmbab selle templi sammastest kinni haarates endale ja sadadele vilistitele vaenlastele kaela ning nõnda ta sureb. Aga siin on see lugu kirjas ilmselt see tõttu, et me oleksime valmis või inimesed, kes näevad seda, oleksime valmis selleks, et meilt võidakse ka pettuse kaudu välja petta seda, mida me ei taha kellelegi rääkida. Ja nõnda peab olema oma sõnades ja oma tegudes tähelepanelik. Aga selline kohtumõistja siis nimega Simpson piiblist meile vastu vaatab ja tema armsam Delila, kes siis teda pettis.